Good morning guys. Kagagising ko lang guys. Alright, good morning everyone. Happy Sunday. Maulan na maulan kagabi. As in, magdamag yung ulan kagabi guys. 6:30 time check. 6:34. Sarap ng tulog ko guys. Paaga yung ulan. Magdamag talaga. Hello! Diyos ko. Naghihintay na sa akin lahat sila. Pati yung mga kalapati. Naghihintay na lahat. Naghihintay na lahat guys. Ganun din sila pag-aga. Umagang umaga. Hello papi, good morning. Good morning papi. Baba na tayo guys. Baba. Hello mga goat. Good morning. Doon ako. Ulo naman. Hello. Sorry. Dapat 5:30 bata na ako. Napasarap yung tulog ni mamang. Open. Ayan. Open sesame. Open sesame ang ating munting kubo. O munting kubo. Open. Hello. Ang ako mga kalapati guys. Okay. Start na ako magpakaon sa iyo bago ako mag-asikaso. Good morning anak kita. Good morning anak Ditoy. Ditoy, say good morning to them. Good morning Ditoy. Ninyang. Morning baby love lang mamang. Morning Ninyang. Uy, nasa Labrador ka my dear. B1. Morning. Volta. Agali talang sinda. Hi, ato gali sila dito. Vol, good morning. Velma. Tisha, morning.